Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Ардаҕы түһэрэр атмосфера көтөр аал Саха сиригэр үлэтин саҕалаата. Уус Алдан бурдугуттан килиэп оҥорор буоллулар. Бэйэ продукцията ордук диабеттаах чөл олоҕу тутуһар дьоҥҥо барсар. Сунтаар Кириэстээҕэр үүнэр көлүөнэни төрүт үгэскэ уһуйар үөрүйэҕин сылгы бастаах сайылыгар ыыттылар. Бу күннэргэ баһаардары утары үлэҕэ Полярнай ыйа авиалиния атмосфера диэн ааттаах аан 26 сөҥүүнү түһэрэр көтөр аала үлэлээн саҕалаата. Бу кэмҥэ самолет Уус Майа уонна Амма улуустарыгар үлэлээтэ. Быыһыыр сулууспа сайаапкатынан бу улуустарга аттынааҕы Томпо уонна Таатта улуустарын баһаара тарҕамматын диэн уҕарытар сыаллаах зондировщик көттө. Бүгүн Таатта улууһугар 862 га иэннээх биир ойуур баһаара баар. Уот бохсуллубут, билигин умуруоруу үлэтэ ыытыллар. Бу үлэҕэ 122 киһи сылдьар. Ыраах суола-ииһэ суох сиргэ баар буолан техника кыайан тиийбэт. Таатта оройуонун ойууругар муниципальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы режима салҕанар. Авиалесохрана Тааттатааҕы отделениетын үлэтин биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Таатта Чурапчы улуустарын сиригэр-уотугар быйылгы ойуур баһаарын кутталлаах кэмэ саҕаланыаҕыттан биирдии түбэлтэ бэлиэтэннэ. Ыам ыйын сүрбэ күнүгэр Амма өрүс уҥуор уот туран, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин түмсүүлээх үлэлэрин түмүгэр бохсулунна. Аҕыс сүүстэн тахха гектар буолла. Ол баһарга 153 киһи үлэлии сылдьар. Арааһынай отделениелартан Уус Майа, Амма, Чурапчыттан, Гаулар үлэлии дьыллар куораттан уонна Тааттаттан бэйэбит дьоно. Быйыл авиаотделениебытыгар парашютистар эбилиннилэр. Уопсай үс группа буолла, 17 киһи уонна 18 десант буолла. Биир радиооператордаахпыт. Күн аайы аан икки самолет кэтээн көрүү көтүүлэрин оҥорор. Буруо тахсар сирин буллулар эрэ суһал миэрэлэри ылаллар. Парашютистар, десантниктар күннэтэ бэлэмнээх буолуу эрэсиимигэр сылдьаллар. Погода баар буллаҕына облет күн аайы оҥоһуллар. Күн аайы Чурапчы уонна Таатта улуустарын көрөбүт, биһибээбит. Специальнай маршруттаахпыт оҥоһуллубут, ону тутуһан күн аайы көтөбүт. Биһи биирдии полеппут примерно үс аҥаар чаас буолар уонна уже туут балаһыанньаттан көрөбүт баһаар баар буллаҕына уһуубут хороҕор эрдэ кэлэн түһэбиэтэр дыс туох дииринэн. Парашютист-инструктор Иван Бырдырин бэһис сылын авиаотделениеҕа үлэлиир. Кэмиттэн кэмигэр дьарыктанар ыстаныылар, биирдии ый буола-буола парашюппутун хаттаан хомуйуу, саппаас парашюту үс ыйга биирдэ саҥаттан сааһылааһын сүрүн ирдэбил, диир. Идэбит олус эппиэтинэстээх уол эрэн бэйэтэ туспа эйгэлээх, хас биирдии ыстаныыга киһи ураты турукка киирэр диэн санаатын үллэстэр. Баһаары бастаан булабыт, термоточка холобура, онно уу ханна баарын көрөбүт аан бастаан. Онно площадка көрдүүбүт, сүүс да сүүс буолуохтаах. Либо беон да беон. Онно уже бастаан ыстанар дьоннор икки киһи барар, аан бастаан. Ол сынага хаама опытнай бастакы даҕан. Ол тыалы тугу баран. Антон эдэрдэр буллаҕына икки ардыбытыгар киирээччилэр. Ол кэнниттэн грузовойдары бырааттыбыт, улахан бауллар парашюттаахтар отдельно. Ол кэннэ үс киһи ол бырахпыт дьоннор ыстаналлар. Ыам ыйыгар сөҥүү бэрт кэмчи буолла, сир-уот лаппа куурда, онон толооҥҥо тахсааччыларга эппиэтинэстээх кэм турар. Кыра да сыыһа-халты туттуу улахан хоромньуга тиэрдэрин өйдүөх тустаахпыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан бүгүҥҥэттэн паромнар сылдьан саҕалаатылар. Бу туһунан Саха сиринээҕи транспорт министерствота иһитиннэрдэ. Бүгүн сэттэ массыыналары уонна икки таһаҕастаах транспоры туоратар паромнар үлэлиэхтэрэ. Ол эрэн бүгүн күнүскэ диэри интернет суох буолан төлөбүр тиһигэ үлэлээбэккэ сырыы тохтуу сырытта. Билигин паромнар харгыһа суох айанныыллар. Маны тэҥэ бүгүҥҥэттэн Дьокуускай куорат 204 түөлбэтин Намыв учаастагыттан Аллараа Бэстээххэ диэри пассажирдары таһар дьоҕус суудуналар сылдьан саҕалаатылар. Билигин сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ тоҕуска диэри түргэн сырыылаах 15 катер сүүрэр. Төлөбүр биэс мөһөөҕүнэн быһылынна. Накопительга линиялар линиялары элбэттибит. Дьокуускай өттүнэн үс линиянан элбэх буолла. Уонна Аллараа Бэстээххэ буолла икки линияны эбэн биэрдибит. Оттон ити буллаҕына разгрузканы массыыналар разгрузкаларын түһэрэргэ, онно паромҥа түргэнник киирэргэ оннук үүрэн ыыппыппыт. Уонна буоллаҕына таһаама главное диэн оплата на берегу диэни недоредатыбыт терминала тураллар киириигэ. Ону киһи буоллаҕына паромҥа уже төлөөбөххө, по факту төлөөбөххө сразу биэриккэ төлөөн кэбиһэр. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин өйүүр. Сыл саҕаланыаҕыттан 200 бэтэрээн сулууспа көмөтүнэн туһаммыт. Манна даҕатан эттэххэ, байыастар босхо эбии үөрэҕи ааһыахтарын сөп. Барыта 38 киһи сайаапка биэрбититтэн 17 киһи анал кууруһу ааспыт. Байыастары погрузчик суоппара, сварщик, бульдозер, машиниһа идэлэргэ уһуйаллар. Үлэни булалларыгар үлэлээх буолуу сулууспата араас хабааннаах акциялары, дьаарбаҥкалары тэрийэр. Уус Алдан улууһун бааһынатыгар үүммүт бурдуктан хара килиэп оҥорор буоллулар. Килиэби оҥоруунан ким дьарыктанарый? Бурдук сиэмэтин туохха мэлийэллэри биир идэлээҕим Айаал Молокотин билистэ. Улууспутугар туораахтаах култуураны үүннэрэр үс хаһаайыстыба баар. Кинилэр үүннэриинэн дьарыктаммыттара ыраатан, ымпыгын-чымпыгын билэн, бэйэлэрин ыһыы сиэмэнэн хааччынар буолбуттара. Ол сиэмэлэртэн икки сылтан бэттэх улууска уотурба оҥорор тэрилтэ баар буолбута. Онтон хаһан килиэп оҥорор буолаллар диэн нэһилиэнньэттэн элбэх ыйытыы киирэр буолбута. Ол ыра санааны урбаанньыт Сардаана Портнягина толордо. Кини маҕаһыына өрүү минньигэс килиэптээҕинэн, бурдук астааҕынан биллэрэ. Аны бэйэбит бааһынабытыгар үүннэриллибит сэлиэһинэй туорааҕын дьоҕус аппараакка бүтүннүү мэлийтэрэн, бурдук таһааран тиэстэ мэһийэн, хара килиэп оҥорор буолла. Цельнозерновой бурдук ото витаминнааҕынан биллэр буоллаҕа дьи. Бу маннык диабетиктарга игин туһалаах уонна туохтук сөптөөхтүк аһыыр дьоннорго ПП-ны тутуһар диеталыыр игин дьоннорго сөптөөх килиэп дьаһаныбыт. Онон туһалаах битэмииннэрдээх хара килиэп бэйэбитигэр атыыланар буолбутун дьон истиһэннэр, бэл диэтэр чугас нэһилиэктэртэн атыылаһа кэлэр буолбуттар. Ону амсайаары бу дэриэбинэттэ сылдьабыт. Кэлбиппит хомойуох иһин тахха илик киирдэ да. Ээ, оччоҕунан ылан дьэ амсайар буоллахпыт дьэ олохтоох аһа. Онон махтанабыт. Бу маҕан да хлебтэрэ наһаа үчүгэй эмиэ ылан барды. Бу дьолу диэххэ. Дьэ, тигистибит хата дьолго. Махтал. Аҕа кэмтэн бэттэх Портнягина урбаанньыт бэйэбит бааһынабытыгар үүннэриллибит бурдуктан хара килиэп атыылаан эрэр. Мантыгата иҥэмтиэлээх, элбэх битэмииннээх. Ону биһи сотору эмиэ боробулаан көрүөхпүт турдаҕа. Айаан Молукутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бу күннэргэ Саха сирин бары оскуолаларыгар тиһэх чоран чугдаарар. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрин Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Киин куорат биир улахан кыһатыттан 141 ыччат куорсун анньынна, ол иһиттэн 13 оҕо кыра эрдэхтэриттэн туйгуннук үөрэммиттэр. Оскуоланы түмүктүүр дьоро түгэнинэн эдэр дьону кинилэр төрөппүттэрин, учууталларын Ил Дархан кэскиллээх сыалларын ситиһэн, сөбүлүүр идэни баһылаан, дьоһун үлэһит буолалларыгар, төрөөбүт дойдуларынан киэн тутталларыгар баҕарда. Саха сиригэр быйыл тохсус уонна уон биирис кылаастары 23 тыһыынчаттан тахса оҕо бүтэрдэ. Ол иһиттэн оскуолаттан аҕыс тыһыынчаттан тахса кынаттанан бэс ыйыгар кэлим экзаменнары туттарыахтара. Спасибо всем, кто был с нами. Мин булааны кыһыл көмүһүнэн бүтэрээри сылдьабын оскуолабын. Саамай сөбүлүүр предметим диэн саха тыла буолар. Бэһис класстан чочуйан дьэ дьиҥнээхтик үөрэтэн киирэн барбытым уонна олимпиада республиканскай, городской араас тэһитимнээх, таһымнаах олимпиадаларга кыттаммын кыайыылаах буолан турабын. Саха тылыгар уонна литературатыгар. Тыл өттүгэр филологияҕа бараары сылдьабын. Английский уонна литература туттарабын эксээмэммин. Дьокуускай биир бөдөҥ лааҕыра энергетик быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх оҕону сайыҥҥы сынньалаҥынан хааччыйыаҕа. Билигин түөрт саҥа куорпуһу таҥан оҥоро сылдьаллар, түргэнник тутуллар ньыманан оҥоһуллар лааҕыр дьиэлэрэ аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттииллэр. Биир дьиэ уопсай иэнэ 831 квадратнай миэтэрэ, 13 хостоох буолар, манна биэһэн оҕо батан олоруоҕа. Онон инники сыллардааҕар энергетик лааҕырыгар 800 оҕонон элбэх үөрэнээччи сынньаныаҕа. Маннык аныгы корпустары 2028 сылга диэри Горнай, Амма, Өлүөхүмэ уонна Ньурба улуустарын лааҕырдарыгар тутуохтара. Апрель бүтүүтүттэн хаҕалаабыппыт. Онно булааны бу уже балтараа ый иһинэн бу түөрт дьиэни тэҥҥэ бартын бүтэрдибит. Диэххэ сөп. Тоҕо быраһына бүтэн турар, билин отделочный үлэлэр бара тураллар. Материал бу планы биһиэнэ сэндвич панель уонна сип панельтэн оҥоһулунна. Стенэлэрэ муостата сэндвич панель, сип панель уонна улаана крышата сэндвич панель 15-тээх базальтынан санпиҥҥа иһин эппиэттиир противопожарнай өттүнэн эмиэ олус үчүгэй диэххэ сөп. Сунтаар улууһун Кириэстээҕэр сылгы бастааҕар ураты балаҕан баар. Сыдьаайа балаҕана диэн ааттанар түһүлгэҕэ сайыны көрсө ыччаттары төрүт үгэскэ уһуйар үтүө үөрүйэх быйыл эмиэ кэһиллибэтэ. Киристээххэ Сыдьаайа балаҕаныгар түптэ буруота унаарар кылыһахтаах ырыа эҥсиллэр. Ону кытта ынах маҥырыыр, кус-хаас хаҥата элбэх. Бу барыта манна Хайылыкка. Сыдьаайа балаҕаныгар сыллата ыччаттар кэлэн төрүт үгэскэ уһуллан бараллар. Киристээх эр дьоно, дьахталлара анаан кэлэн оҕолору иискэ, мас эрбииргэ, балыктыырга үөрэтэллэр. Бэлэр курдук көрчөх ыытыйабын. Көрчөх минньигэс да? Аха. Наһаа минньигэс. Кыһыл буһарабыт. Кыһыл буоллаҕына ардахтаах. Сайын ыраас буоллаҕына кураанах сайын. Балыктыыр күөрэнэ дьон. Балыктааччы бэй? Хоо. Дьэрэ уонна туу тутан турааны бу? Бу да балыктар. Ол бу үгэстэргэ үөрэтэбит бу былыргылыы хахалыы төрүттээбит балык балыкка үөрэтэ турабын. Кыбытыгынан бу маннык сахалыы биэс харах харысхаллаах бу инньэлик тигэ олоробут. Э, бу хайылыкка кэлэн мас эрбииргэ үөрэнии олох ну үчүгэй диэххэ эрэ бытаан соҕус да буоллар медленно но уверенно. Хылыбаар эрэрбитигэр эрдэ оҕолорбутун маннык ойуурга ытаммыт бурдук туос туос хомуттарабыт, туораах хомуттарабыт. Эдэр ыччаттарбытыгар бу маннык көрдөрөн, биллэрэн хаалаарыбыт бу тэрээһиҥҥэ кэлэммит сылдьабыт. Изабелла Платонова сыдьаайа айылҕаттан ураты күүстээх алгысчыт. Балаҕан туттан сайын үтүөтүгэр манна ыалдьыта олус элбэх. Ыччаттарбыппыт кинилэр бу бэйэлэрин төрүт дьарыктарын умнуохтарын наада. Олуһун биһиги бу эһэлэрбит, эбэлэрбит, ийэлэр туттубут тэриллэрин барыта манна аҕалан ууран турабыт. Көрөн үөрэннин, оҕо көрдөҕүнэн үөрэнэр бу. Утумнааһын диэн. Сайыны көрсүүгэ сылгы бастааҕар оскуоланы бүтэрээччи оҕолор кэлэн алгыс ылар үтүө үгэстээхтэр. Биһи Тойбохойтон кэлбиппит. Бу Киристээх наһаа үчүгэй алгылыыр сир баар эбит. Хатыҥ хавама ииллибит. Хаканаан көрдүбүт. Олох атын буолар эбит. Ити биэдэ баҕабытар бааллар аҕыйахтар оннук хахынаҕа. Кэлбит ыччаттар тэлгэһэ тула мас олортулар, салама ыйаатылар, саха аһын-амсайан астыннылар. Ону кытта дьуохардаан, үөһэ халлааҥҥа ил-эйэ дьаралыгын көтүттүлэр. Хунтаар дьоно эйэлээх олох түстэннин диэммит, маҥан холуубу үөһэ күөх халлааҥҥа көтүтэбит. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Күнүскү сонуммут итинник киэһээҥи сонуннары көтүтүмэн, биһигинниин бииргэ буолуҥ.